Na Bula FM e Rakiraki e taleitaki. Qo ga e Labasa, Bula FM, naba dua ena sere. Dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere e Suva. Au vakaitikotiko e Rakiraki, au draiva tiko ni sitima. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula. Bula vinaka Fiji, Bula FM, naba dua e Sigatoka. Bula vinaka e Nadroga, Bula FM, naba dua tiko ga. Bula! Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Sa mai wanonova matua tiko na Financial Intelligence Unit na kena vakau mai na ilavo mai vanua tani ki na noda vanua. Oqo e salamuria tiko ga na nona sa mai sogota na baqe na ANZ e vica na akaude ni baqe ka nodra e so na kabani ka rawa ilavo mai vanua tani. E rauta ni 350 na milioni na dola me curu mai ki na noda vanua ena yabaki sa oti mai vanua tani. E kaya na director ni FIU o Razim Buksh ni veika oqo e sega wale ga ni yaco ena noda vanua, me vaka ni sa vakayacora na baqe ena kena veitabana e vuravura. Tukuna o Buksh ni mai toka na rivariva bi ena kena mai vagolei ki na noda vanua na ilavo ka rawati ena sala butobuto, ia e dodonu me kila tiko na baqe na ANZ ni wanonovi vinaka e Viti na tikina oqo. Namaki me na laki dolava tiko na iliuliu ni matanitu o Voreqe Bainimarama na valenivolavola ni noda mata mai Geneva ena vula mai oqo. Ena laki dolavi na valenivolavola ni oti e dua na bose ena tabana ni suka ka na goleva tiko o Bainimarama mai Jamaica. Ena biuta tiko na noda vanua o Nazhat Shameem me laki noda mata ki Geneva ka na gole tiko ena macawa mai oqo. Era mai vakananuma tiko na wekada na Idia na ika-150 ni yabaki ni nodra a tadu mai ki na noda vanua na Qirimiti. Rauta ni 520 na lewe ni vanua mai Idia era biuta na nodra vanua mai Calcutta ka ra vodo mai ena waqa na Leonidas ena ikatolu ni siga ni vula o Me, ka yaco mai ki Viti ena ika-14 ni siga ni vula vata tiko ga ena 1879. Era mai cakacaka ena veiloga ni dovu ka ra vosota na veika dredre era sotakaya ena gauna oya. Ki na qito, mai digitaki o Enrique Carbonell me dau ni veivakatavulici ena qito na veivacu ena noda vanua. E kaya o Malakai Veisamasama mai na Boxing Commission ni nona mai digitaki tiko o Carbonell ena vukea na vakatagedegede ni veivacu e Viti. Sa mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni tei moce mada. E taleitaki na Radio Fiji One ena muaira ni noda vanua. Au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One e Sigatoka baleta ni siteseni ni yalomatua. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo ena Radio Fiji One, na siteseni ni yalomatua i Lautoka. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo na Radio Fiji One e Nadi, na siteseni ni yalomatua. Au tiko qo i Korovou, au dau vakarorogo levu ena siteseni ni yalomatua na Radio Fiji One. Dau vakarorogo ena Radio Fiji One, na siteseni ni yalomatua, naba dua i Tailevu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.